Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Kita lanjut catatan tadi malam bahwa program Allah menghadirkan hamba untuk ibadah kepada Allah. Tujuan Allah geupeugét tanyoe untuk ibadah bak Allah, untuk tunduk taat bak Allah. Boh taakui, boh hana taakui. Makanya hidup mati, hidup mati terus bergulir, bergulir. Baru tapatéh untuk ibadah, ka maté. Ka maté. Makanya ban tareunung bahwa kehidupan itu memang untuk ibadah. Untuk ibadah. Nyang keujeuet beruntung that kita kalau dipilih oleh Allah menjadi hamba yang beribadah. Leupah untông, leupah untông. Nyoe malam nyoe ka tapeugah bak lam jak. Hana ramé jak. Nyang jak-jak, tok nyang geupiléh Tuhan. Nyang hana jak malam nyoe, nyang hana geupiléh Tuhan. Hana geupiléh. Alhamdulillah. Makanya ulang, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Boh tapatéh, boh hana tapatéh, bahwa udeb tanyoe untuk beribadah kepada Allah, untuk menghambakan diri kepada Allah. Makanya, geuyue udeb Allah sabe di dalam, ya. Macam ibadah macam. Ada ibadah fisik, ibadah badan, salat, ya, puasa. Ada ibadah harta, zakat, sedekah, kebaikan. Ada ibadah silaturahmi macam tu. Katakanlah dalam kehidupan para sahabat, contoh, fi majalis sadaqah wal ihsan ila muhtajin. Dalam bab sedekah dan dalam bab menolong orang-orang yang berhajat, orang-orang yang membutuhkan bantuan. Ya, sampai hari ini. Ya, lôn kayém, watèe lôn infeksi di Madinah, oh, lôn jak hana tinggai lé meuteumpat, hana tinggai lé. Lôn infeksi, sabe melintasi pondok wakaf Utsman bin Affan. Nyang tuléh nyan, pondok, arti pondok pun hotel. Wakaf, wakaf Utsman bin Affan, sahabat Nabi, meulintèe Nabi. Abu Bakar, Umar, Utsman. Utsman nyoe sahabat nyoe, meulintèe nyoe. Dua boh aneuk Nabi geumeukawen oleh Utsman. Meukawen nyang phôn meuninggai, meukawen nyang keudua meuninggai jinoe. Kaya, ya Allah, ya Tuhanku, sampai uroe nyoe mantong na sisa harta kekayaan gobnyan dalam bentuk hotel. Nyan hotel nyan padum na ureueng sewa, cok jok keu ureueng berhajat. Karena wakaf Utsman untuk ureueng nyang berhajat, ureueng fakir, ureueng miskin, bantu diwakaf. Lagèe nyan lagak tingkat para sahabat. Maka dalam bab ibadat, berbagi nikmat, tinggi that para sahabat. Abu Bakar Siddiq sering tapeugah dan sering tadeungoe, "Ya, ambil apa yang ada di rumah bawa, saya sedang mempersiapkan satu peleton, satu kompi pasukan perang." Kami tak pernah bacut harta yang umum. Geujak Abu Bakar geuba harta meulimpah that le. Lalu Nabi terdiam dan Nabi tanya, "Apa yang kamu tinggal untuk keluargamu?" Meulimpah that le ka kaba keunoe, keu aneuk pun na ka kaba, keu inong pun na ka kaba. Geutanyong lé Nabi, peue geuteuôt lé Abu Bakar? "Allah wa Rasuluh." Untuk keluarga lôn, na lôn keubah ya Rasulullah, peue? Allah sidroe, Rasul Allah sidroe. Nyan nyang kukeubah keu awaknyan. Harta hana pun tanyong, nyang na kukeubah keu aneuk lôn, keu inong lôn, Allah ngon Rasul. Lagèe nyan tingkat. Meuaté ulèe Nabi, meuaté ulèe Nabi. Lalu datang Umar bin Khattab. Umar digeuba meulimpah that le, geulakèe bantuan lé Nabi limpah that le. Ya. Apa yang terjadi? Umar bin Khattab geuba meuleupah tanggée. Ya Umar, peue takeubah keu aneuk? Apa yang dititip untuk anak dan keluarga? Sejumlah yang kubawa untukmu, itulah yang kutinggal untuk anakku, untuk keluargaku. Ya, Nabi senang, meuangguk-angguk. Oh ya Abu Bakar, meuaté ulée Nabi, meuaté ulée, hai geupiké. Hai geupiké. Lagée nyan gaya tingkat para sahabat. Wafat Nabi, meninggal Nabi, Umar bin Khattab jikeu khalifah pada masa itu. Geupeugah bak ajudan, jak intat nyoe, saboh umpang, 12.000 dinar. Péng untuk Aisyah, Ummul Mukminin, inong Nabi, tajok keu Aisyah. Beulanja setahun, inong Nabi geutanggong oleh Umar bin Khattab, geucok bak kas negara, geujok keu Ummul Mukminin. Geutanyong lé Aisyah, "Apa ini?" "Ini pemberian Umar bin Khattab, biaya setahun hidup." Geucok jih ngon umpang, geudong jih bak pageue, geudong bak pageue, kopi saboh. Tuan-tuan dewan geujok jih, tuan dewan geujok, tuan dewan geujok jih. Ma péng tajok saboh-saboh nyan, na trép toh, ha. 3 jeuem putôh mandum, dua rumoh. Oh, teupot uroe, geukheun lé pembantu, "Ya Ummul Mukminin, hai mak kamoe, peue na bacut péng bacut kuah bloe bumbu, peue na kanji, kanji bubur Bombay." Ambil péng kuah bloe Bombay, bubur, bubur. Peue peugah lé Aisyah, "Bunoe watée kubagi-bagi péng na, papa hana kalakée." Inilah maknanya. Nyan dum susah. Tanya luar biasa dalam bab memberi. Hana takot tingkat para sahabat. Makanya kembali kepada bab bersedekah. Tidak ada apa-apa. Tinggai rumoh, tinggai moto, tinggai deposito, tinggai buku juga, tinggai bandum, tinggai bandum. Nibak moto kamoe na nyang sidroe tinggai mak dari Sabah. Maknanya meninggai, maté puwoe, puwoe kopor. Bak taintat kopor rumoh keluarga nyan cukup berat, cukup berat. Pakon? Karena begitulah pedih dukanya. Tinggai bandum, tinggai bandum. Hana lé nyang taba. Makanya geupeugah nikmat Allah lhée boh. Pertama nyang tapaké, pertama nyang tapajoh. Habéh. Ya, ka habéh nyoe pun lagi umi lah. Tak ada lé, hoi makan je lah. Pokoknya ka habéh, tapajoh ka habéh. Kedua nyang tapaké, bajée tanyoe, pakaian tanyoe. Betul. Habéh, berakhir. Betul. Nyang keulhée, nyang tatabung akhirat. Nyang tatabung akhirat. Maka nyang tatabung akhirat nyan tu nyang abadan abadi. Nyang terus bersama. Ada pih mata, pih mata takalon, tanyoe ka lam kubu, lam kubu. Padum na nyang ka taperbuat, nyan keuh nyan, nyang ikut bersama tanyoe. Nyang ikut bersama. Nyang hana tanyoe berbuat, maka geurekam lé Al-Quran, "Rabbi akhirni ila ajalin qarib." Oh Tuhan, peuteungoh siat udara. Peubuet, ada apa kamu? Semua anak, isteri, keluarga lari. Fa asaddaqa wa akum minas salihin. Lôn ingin bersedekah, ya Allah. Kon jak seumayang, han seumayang lé. Kamu sedekah beutôi. Asai lôn peuteungoh, kamu sedekah, kan peumaté lom. Hana, hana maté lé gitu, hana maté. Hana udép lé, hana udép. Meunan keuh berakhirnya kehidupan, maka terus bergulir, bergulir laju, berputar laju, mak. Nyang lahé, nyang maté, nyang lahé, nyang maté. Meunan laju, tiada hari yang tanpa lahir, tiada hari yang tanpa meninggal, yang tanpa meninggal. Makanya, kiban nilai ibadah terkait dengan nikmat, maka ada juga nilai zakat. Zakat. Pagarlah hartamu dengan zakat. Kiban tapeuseulamat harta, ngon zakat. Ngon zakat. Kiban lom, na berupa wakaf, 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 nyan seudeukah nyang hanjeuet dirubah-rubah abadan abadi. Ha, kata wakaf teumèn tabota. Nyan laju sampai uroe kiamat seulama na ureueng ibadat, laju pahala mengalir kepada. Na dalam bentuk sedekah, na dalam bentuk infak, na dalam bentuk hadiah. Hadiah pun lagée nyan geupeugalak terkait dengan harta. Makanya, beutôi-beutôi ulôn dah tanyoe. Tajak u haji, meutamboh riyal hana tujôh. Keu malu, malu dah. Jadi, berhati-hati bahwa hidup terbatas, hidup sebentar, dan yang pada saatnya akan berakhir. Mudah-mudahan berkati Allah. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.